Assalamualaikum mak dia wakatu salam kaganti sidia jo pinang mak ibarat kan rokok na sagulo. Pangarang bungo baso basi ko mak pamuka rundiang karang banyak. Rila jo maaf pamanuhi. Mangkuwa iyo cawan pun iyo mak labu di balah rang paladang. Ibalah di mano kadilatakkan mak di papan nang kulaju. Datua iyo mak sultan pun iyo. Ragulah kami ko di mamandang. Sambah kamano kadipuhunkan mak sambah. Saidaran mak singalang jo marapi salingka singkara jo maninjau. Lua nanti gu lareh nandu. Tarwih karan tahu kapasisi mak. Kasinan bana tumbuhnya sambah. Cupa panua gantang balanjuang mak jatuh kalam tiguluha sukatan urang minang kabau. Jo salam mak sambah kami anjuang. Rila jo maaf ambo pinta. Upu ajo jangku ku talampau. Tamilang di buku lansi mak tasisi di ruang lantai. Ambo bilang mak sadona dape. Kok tinggal ambil dan pandai. Nusana penanga kasadolahnya. Satantang buah tangan kami ko nusana. Nyampang kok kurang lama mani. Raci bawang nyonan ta alwih ko nusana. Rono puci dek kurang kuni. Kok tahamba talam biak matah ko nusana. Maafkan kami tentang itu. Malum sajolah nusana. Dek lado dipaci derang dari nusana. Garam dipaci irang pasisi ya mak. Karambian yang jauh di piaman. Bawang maha mak. Hari pamane. Kami naninda ado dayu. Makosa tentang salah sili sumbang jogawa kono sana. Ko talenggo ada sopan santun kono sana. Tuah pangulu ko nyo takirai martabat tuang ko nyo talite. Maafkan kami dalam sawa mak sangkui sumangkui dalam batin. Salah naninda basang ajo kono sana. Kepada orang sana kami minta maaf, kepada Allah kami minta tobat. Ku adonan dia teh takabaruahkan. Ku adonan dibaruah takatehkan kami. Kuado cakah jokai luak jo lambang. Dan meletakkan wala indak pada tampe nyurusana. Bari maaf kami di nusana. Ta singguang dek kananya. Tadi guih dek katurun. Bari lari laki tu kini dosana. Salah ninda ambo sangaju. Baiklah dosana pananga kasuralahnya. Pada live gurau saluang rabap itu nang kini ko. Sangaju kami akan menghibur dosana nambah samu. Ambo sapo dulu dosana ambo. Yaitu Asanawi Nabarado di Taman Budaya, yaitu Iwan II Nabarado di Singoparantai, itu betul. Jadi ya 20 dun sana awak nan Nabarado di Rantaurang namanya seperti Udaidi, nan di Malaysia, Uni Nani Bundo di Payakumbuah, Makati Nazim, Makati Saluang, Mak Maswir Lasi, Bugih Lamu atau Mak Endah, Mak Indu nan sedang mawangkih kini ko di Tabiang. Nah, sedang meresi-resi kepala orang namanya. Nyo di rambaga, diresiknya kepala orang. Piti dapat yo. Jadi kepada orang sana ambo Daerman Saluang, kau lagi bisa sempat kami biko mungkin kami sempat pai ka Malala, tapi kalau hari lahiran cak kawan tuang sama-sama berdoa gitu kepada Allah. Dan kepala dusun sana ambo yaitu Misra Canik dan Barado di Malala kini karena Irman Saluang sedang beralih. Yo kepada Yel Malai, Misra Canik nak lupo anggota grup Ampek Sapilin penangani dan yo kepada dusun sana ambo nan Ike Jakarta, Ike Pedang, Ike Padang, Ike Palembang Metro Lampuang sampai Jakarta, sampai di sana awak nan berada di Kalimantan yaitu Joni Putra, nan berada di Pekanbaru, Uni Nurpialis, Uni Putri Minang, banyak lah di sana itu nan lain, dan pada di sana Ambo, Mayunir Sultan Bagindo, nan berada kini di Danau Meninjau, beliau sedang baladang kulit manih. Salam kepada kakak ambo, Mayunir Sultan Bagindo dan kemenakan ambo, Nabarado di Katib Sulaiman, Jupri, dan juga kepada anggota-anggota grup Pangkas Cendra, kepada Bobby, Jeki, dan juga kepada si Agus, dan juga mau sapo dulu
jasa poyo kepada Roza Tanjung, artis Minang, kawan-kawan ambo, kepada Mak Lepai, jangan lupa Mak Lepai. Mak Lepai. Barzul, itu ansui saja jo karajo kini ke banyak. Biar lambu mau jak kandang. Ala gua tadi itu Ciniang. Menunggu. Bila rusana penanggal selanjutnya supaya itu suasana itu baik juga kandang dulu sementara itu lagu itu adalah lagu Romai Rama tapi dicoba dengan saluang itu saluang
Itulah sana panangah kesedolahnya. Saketik di bari bacacah namanya di sana. Kok banyak gitu bari bumpuak. Kok saketik surang. Tadilah sama-sama kita dengarkan lagu menunggu. Iya menunggu tadi itu. Iya. Sia juga nang tunggu itu. Orang jauh, orang di rantau. Mande. Menunggu Nuni pulang dari rantau. Menunggu nan Jawa. Nan Jawa. Ucuak pawah sularo pawah. Gembelu samo. Uni Jawa. Kami pun Jawa. Rindu nak samo. Iya betul. Iya itu. Kurang rantau capek lah pulang. Rindu lah lamu kami tangguangkan. Busana pananga kasedolahnya. Ikulah kami dari grup Saluang Rabab Pitunang sadang mahibur dun sana nan di rantau ataupun nan di kampung. Patanang-tanang dun sana dulu. Kok lata dua hujan lah tarang kabui. Lah tampak bunuang cie-cie. Nanti kita bisa batamu di waktu hari rayu di bakumpua gitu basamu di acara pulang basamu orang rantau. Kecil orang ke sana nak kami cubu pulang malakannya lagu apa lagu kini kau? Apa nan cada jo? Bagi di sana ambunan jauh di rantau. Nanti Jakarta, Uninoni,
ayurang koto rusana ambona lain nanti Pekanbaru atau pokoknya orang Minang lah. IKM Ikatan Keluarga Minang. Kalau ndak bakal nak lagu boleh buat di kolom komentar apa nak tekan na duduk sana lagu. Kalau nak adun nak bakal nak kini kodo bakat to kami saja semalam ko. Kade betul. Bakal nak lah sana apa nan takana mungkin akan kami pelakukan pinta kuliah kandak kabalaku. Bisa bak klasik gini ko. Bisa pulo bagoyang samantaro tukang goyang ledo gini ko. Kali bisa cenyang goyang gini ko. Lai bisa skete. Keo de goyang kan lah. Batu Dazul Fari cenego. Atau pokoknya orang Minang. Bela di sana. Mau lihat dulu. Lunado yang meminta. Bentuknya Lunado yang meminta lagu lah. Biarlah kita coba lagu apa lah dulu. Suak. Mudia suak. Dek karena ambo orang meninjau ke sana. Ko lagu ko dipopulerkan oleh Mama Ambo Sawir Sultan Budo. Lagu ko adalah lagu Mudia Suak. Jadi patut itu kena-kena di sana bukan lagu gajah di suak. Nak boleh lido sawi gajah suak. Nak ada gajah di dana meninjau tu dah. Nak ada gajah di suak tu dah. Itu pesan Mama Ambo jadi sawi jo lagu gajah suak. Sabuikanlah lagunya banamu mudia suak. Mengko banamu lagu ko mudia suak. Memang orang suak ko dulu mudia ke bawah. Tinggal di mudia ke bawahnya lagu-lagu lagi. Banangmu kan lagu mudia suak. Bila sana panangga kesedolahnya kapan nih pulau kita bagandang itu gue pulau bak klasik. Kita dengarkan kini di sana kok saketi dibagi bacacah kok banyak itu bari bomba. Tadilah kita dengarkan lagu gandang, kini kita coba lagu klasik yaitu lagu Mudia Suak. Narang suak di samiana mudo-mudo di samiana kasih bajo simpan di kan sualan katanya
sininya. Maran ayam dijaga orang namanya Bakanda kuliah bakanda di sana. Tak lagu kok gurau kita sama lampu. Bakanda lalu sana di rantau ataupun di kampung. Ikulah lagu Bukit Sulak. Atau bisa juga minta dimbaukan namanya di Gang Pantun. Tapi bakanda lah di kolom komentar nampaknya alun nado yang meminta cuma baru masuk itu di Ketia Channel itu beliau mengatakan takana jo kampuang ambuih tari saluang kuma kami itu kepada dusana ambu yang Ketia Channel selamat bagabuang dan lupa ikuti tari saluang dapat tenang. Nampak sisieta luanyo dalam batang kapel batang lu buat tampur Untuang ambau pamobala matolap dan Nanay salwang tolong sampean kepada Dusana Ambo Ketia Channel meminta lagu Solo Bacangke pinta kuliah kandak balaku dan meminta pulo lagu Solo Bacangke. Baiklah Dusana nan di rantau ataupun nan di kampung inilah tibu permintaan dari Dusana kita meminta lagu Solo Bacangke. Kok sakit kita bari baca kah? Banyak itu bari bomba. Tadilah kita lakukan lagu Mulia Suwa. Ya sini yang agak atasan dua ibu ke dalam tersebut. Tapi lagi minta lo dari Sanawa Solo Bacangke. Pinta boleh kan tak pelaku itu akan melakukan lagu Solo Bacangke. Narang Solo ialah cangke di lereng pendakian. Hari bayar pulang yate sinan kasih sampaikan dia. Sansai ladeni mo sana
Sana ambok ketia channel urang pagurau asu alalamu kito nabasu angka pabilo kito matamu sana sansa aladan ninyor sana Busana panangaka sa dolanyo nan jauh di rantau ataupun di kampung pokoknya nan di lingkam nan kabau sadaran singalang dumarat sa lingkap sarang meninjau sampai ke rantau da itu Selatan Malaysia Selangor tolong juga bantu urusan itu ke Tia Channel itu namo channel beliau ke Tia Channel yola Sana panangaka sedolahnya tolong bantu juga channel Lusan Amuk dan namo channel beliau Ketia Channel dan ada juga namanya channel Dusana gitu yang lain seperti Mesra Canik dan channelnya Pak Namo Mesra Canik ini ko maka naklah Dusana nan jauh di rantau nak lapih karena semalamku nak senang hati kami nak senang puluh hati Dusana nan di rantau banda kuntuang asanan lagi enam koto orang rantau kanala kampung kami lerindu nabasu sana sansa ada ninyo sana itulah tadi dun senak penanga kesedolahnya pinta buliah kandaklah balaku lah kami pelakukan kandak dun sanakmu Ketia Channel nan jauh di rantau orang sokong juga dun sanak channel dun sanak kita ko Ketia Channel lah kami pelakukan kandak dun sanak kita ikuti taruh ya dun sanak supaya kita bisa silaturahmi melalui dunia maya ko nak nyari juga raso pada sanak kita sasamu ikatan keluarga Minang karena nak do nama kandak kalau sanak kita ya pun do kandang mobilia aju de lagu oleh jeniang lagu koca lah Muaro Cinto Muaro Cinto bentuknya kalau sanak bentuknya lari ke cinto bentuknya karena nak do nama kandak kalau sanak bakat to kami samalamku
Itulah sanak penangah kesedolahnya. Seketik tiba-tiba cacah. Kok banyak gitu bari buat. Nampaknya nak do nambah kandak lagi do. Nampaknya hanya ketia channel ko saja nan pagurau nan masuk kini ko. Terima kasih kepada rusana anbo nan jauh dan tahu ketia channel. Jangan lupa rusana kita nama samu ayo dukung ketia channel dan selalu ngerabak itu nang dan mesra canik
Dan juga do masuk tadi Minangkabau Jaya, Ketia Channel. Ayo kita dukung Minangkabau Jaya, Ketia Channel dan Saluang Rapat Benang. Kini ko papasan kami ke orang rantau. Patanang-tanang lah dun sana di rantau orang dahulu. Carilah pitih banyak-banyak. Nanti kalau ada kesempatan lata dua hujan latarang kabui ke sana tampak dulu gunung Cici bisa gitu basobo secara langsung karena kini ko zaman virus corona ada namanya PSBB jadi tidak bisa gitu pulang dari rantau Masabah gitu sementara dulu sana kini ko itu coba pulau bak klasik ya Razul ya ambo basaluang Razul apa agak 5 menit. Hal gue. Hal gue mau share. Minta bersiang.
Nusana ambo nan jauh di rantau, nan berado di Pekanbaru, nan berado di Jakarta, nan berado di Bukit Tinggi, Makati Nazim, Ma Endah, Mas Wirlasi, Ma Indo, sadolahnyo nan di Jakarta ni noni Ayu Rangkoto, banyak lagi Daidi nan di Malaysia, Kanari Kemugari, kita cukupkan live itu untuk sementara. Beko sesudah salat Isya kita ulang balik. Pakai orang ke sana. Ko ado cakah jo kai luak jo lambang. Na meletakkan wala indak pada tampinyo. Ta singguang dek kananya. Tadi gue di sana dekaturi. Maklumlah di sana. Itu ko namanya manusia. Na ado gombang nan ndak cace di sana. Ndak ado gadiang nan indak retak di sana. Ndak ado manusia nan indak tilap. Maklumlah di sana. Awak dek ria kato talompe. Dek manju ilang nan bana. Nan patui takati kami kabaruahkan. Nan patui takabaruah kami katihkan. Maaf jarilah kami di sana salah nenindak ambo sangajo di sana. Kepada di sana ambo minta maaf. Kepada Allah kami minta tobat. Sekian dari kami saluang rabapitinang. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam di sana nan sadolahnya.